befama uye yaphi na amen. Amen. Umuntu osiyakwazi ba ephi esephupheni azibone senza impazamo. Amen. Azibone senza okuhle. Amen. Esephupheni azibone senza okulungileyo esephupheni. Amen. Amen. Kanti uyambonisa uba ungakwazi ukwenza ntoni okuhle. Okanye uyamxelela uba ngoku befama kwenza okuhle eqawulela. Amen. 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 Okanye avele umuntu ehamba kanti ngoba uzokufika theni ehambile. Amen. Haleluya. Amen. Kwenye umfo ofikileyo manje namhlanje bekusele usibalo wami. Amen. Amen. Kude sibali ndikhuphile ba nakunebhekile apha kwakhe iziqhawe. Mina ngibizana qhawe yacacile kamkeleka. Ubhekile bakusela umqondo phakumendlini kodwa uthi kuye lo krazekile bawutheni kangabizwa. Hayi ba ngezingazobhekile mina. No yasibali ukhupha ibrayi ebendikhe ndayenza ngawo beCovid ndabiza bazalwane bagcwala. Amen. No yasibali ukhupha loo nto. Amen. Kodwa ngandilunga lokwenza. Amen. Yabo udanile. Amen. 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 Kusibala mbone phi? So usathana kube namaqhinga enobuqobo uyakwazi emzalweni usathana yaze ngantoni Yipho. aqale pha. Amen. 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 Kube nawe usenza zonke eziroma ziphumelela zitheni ziroma kanti kufike usathana uzoqhatha uma ungayenza lento lelo uhambe kakuhle kodwa inetheni into eroma that means nxa kufuneka uhluze. Amen. But le right ngandikhupheleyo okanye wrong na. Amen. Amen. Ile nto ndingayenza na okanye andinoyenza na. Amen. Ezintweni zonke xa uthe wangena ephupheni. Amen. Amen. Xa uthe wavuleka masiqale ephupheni uyafana njengoba wena ungumntana omdingayo uvele wavula iTV Amen. lokuhleli esofeni. Amen. Kodwa uzawuyenza iTV iyawenzela ngokwayo. Amen. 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 Noba ukuyaliwa eTV-ni iyawenzela ngokwayo. Amen. Lo wena uyaqomba befanga ngambedi kulaa hlobo izawenzela iTV ka. Amen. Kodwa njengoba uyawuqhubeka kwi-remote uba mama i-TV chazi. Amen. Otherwise i-TV iyaqhubeka. Amen. Iqhubeka phela i-TV kodwa hey abantwana befanga babukelana kodwa hey. Amen. I-TV exesha yalo nto iyaqhuba. Ngoba hey sonke mhlawumbe wena hayi i-TV iyaqhuba. Amen. Neqhuba ninjalo yathini liyaqhuba. Ude uvuse ngomnye umuntu okanye uthi hey ngethuba. Amen. Kanti kuyanqanda ngoku. Amen. Unqanda uthixo uba hey uzofika endawo okanye uthi wena bekufike umntu phaa noma ingcoli ezendibhakela ukutya. Amen. Amen. Kwaye xa icawe liyalityi laphuma ephupheni. Amen. Kanti usathane befuna ufaka ipoyizini. Amen. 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 Iqawu lephupha.